Añárayo safi añárare dawot di zadde góre góre. Dua goríyum añára beggúne, torkiti nizaban Allah Rahmane. Fúni loiyum de beggún ham, fúni loiyum de dunu han lagai. Allah saile fare mora gasote ful furai. Kintu Yusuf Ayub safe ziba emsib kamandar, nizor komolla buli bout fikir gorí zar. Beggúne dua gorer mastor Ayub safolla buli. Tui óilade buzi faijjí nizor komor fulor holi. Allah taala kobul goruk, Allah taala kobul goruk onor hamore. Añára beggúne dua gorir Allah dorbare. Aijja óiye bout bosór dilot asé komor ador. E ador loi decor muhabbot loi mastor Ayub safe yó bái gór bari no sar. Ar decor asé beci tóile asé muhabbot. E baba loi gum nai ó bái mastor Ayub safottún ehón dui sugot. Saito buli gum zaiyóre faitto nizam mari. Gairot ar boddac no aiyér, nizor hestan cúnar Arkan. Mog Bormaye loi féille hári. Boi no táikko Rohingya zati ebar ó sai seton. Azzú ano dilot maze loi fari fan añárar nizor woton. Mastor Ayub safe añárare dawot di zar foitto góre góre. Boi no táikko Rohingya zati, tuáñra yó bái góror bútore. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Boi no táikko Arkanor Rohingya, ehón bái kemfor bútore. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Mastor Ayub saf ziba añárar lidar, eba fasinta loi iba gum no zar. Cúnar Arkan dec Mog Bormaye hár, gairote boddac no aiyér de ar. Ebar zaibolla toiyar óiye Rohingyar juwan beggún loi fuari. Mastor Ayub safe añárare dawot di zar foitto góre góre. Boi no táikko Arkanor juwan, tuáñra góror bútore. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Mastor Ayub saf añárar fulor holi, mehénnot gorer nizor komolla buli. Hókkote hotte ani di faribo ó bái nizor komore. Gum no zare baba loi ful bisanor uore. Sógotte gum nai ar feçotte bát nai. Sógotte gum nai ar feçotte bát nai. E Rohingyar saiyó adore. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Decor ador raikko báiyain beggúne dilor bútore. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Endilla komandar añárattu dorhar, dua goríyum Allar dorbar, torkit nizaban Forwardegar. Allah bade ar dorbar nai honikka, añára magitam boi zaiyóre. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Mastor Ayub safe añárare dawot di zadde góre góre. Dua goríyum añára beggúne, torkit nizaban Allah Rahmane. Fúni loiyum de beggúne ham, fúni loiyum de fare, Allah saile fare, mora gasote ful fuçai. Kintu usila lage ere maze, usila lage kintu saiyó, e toile bái ere bútore, mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Ruáingar juwan gumot no táikko, seton na zayar kanor uore. Mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Foitto decóla hec gore de nizor decán loi. Añárattú no ekkán dec ziyán asé de Arkan buli hoi. Nizor woton Ruáingar hestam ziyán asé re Arkan dec thík. Asole Ruáingar iyán asé 1500 thík. Kintu Mog Borma mili añárare yok háito nelai diye kul Ruáingare. Mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Boi no táikko Ruáingar juwan, zaigói beggún Arkanor uore. Mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Tiañrattún dagat thík asé, goruttún ura, solottún arail, kurattún udda, uñttola asé. Kintu añárar decán nai Ruáingar hañsé. Arkanor ador no foraiyó, nizor mar ador no foraiyó. Atai mare bái lagote faiyó re, nizor mar ador no foraiyó. Atai maru lagote faiyó re, mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Boi no táikko Ruáingar juwan, zaigói beggún Arkanor uore. Mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Cúkuriya házar házar Allar dorbarot. Allah taala gore fano bái añárare hefazot. Hás gorí beci dilot dor lare sair kultun iman niboillai ken tufan bar. Dua goríyum Allah taala kolima loi zen mittu gore. Ó Allah, tuñí kule Ruáingare, mastor Ayub sábe añárare dawot di zadde góre góre. Boi no táikko Ruáingar juwan, zaigói beggún Arkanor uore. Boi no táikko Ruáingar juwan, zaigói beggún Arkanor uore. Borma mili hái feledde saiyó añárar nizor decóre. Allah toufik dile beggún zaiyum boi, mastor Ayub sábor fuare loi felaiyum ekdin nizor decóre.